أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɲa fo sina silaama suubanantey kaŋ go ga hangan iri se Ibadu Rahman TV wane jinda boŋ. Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam, waato kaŋ a ka Makka, a go ga cafarey ce, a go ga Makka laarabey Kuraysancey ce ga ka addiina ga, alsilaamataray ga. I wangu, i wanji ga cimandi nd'a. Kala boro kayna yaŋ no cimandi nda Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam. I na Irkoy Diya doorandi Makka ra, i n'a wow, i n'a kar, i n'a sanni yaamo, a sinda nangu kaŋ i mana te Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam se. Hala a to nangu kaŋ i ne ngey ga gaaray ga ka ngey laabo ra. Hala a to nangu kaŋ i ne ngey si hiijandi Irkoy Diya dumo se, ngey dumo mo si hiiji Irkoy Diya dumo ga. Kala Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy n'a yaamar a ma hijira koy Taifa, kwaara fo kaŋ ga maanu Taifa. Kwaara fo kaŋ ga maanu Makka kaŋ se i ga ne Taifa. A ne nga koy noodin ga di hala nga ga du faaba. Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam nga nda suhaaba kaŋ se i ga ne Zayd bin Thabit. Zayd bin Thabit, nga nda Irkoy Diya no hijira koy Taifa kwaara ra, ga koy noodin ga di ngey ga du faaba. Ngey ma n'i ce ka alsilaamataray ga, ga di hala i ga tu ngey se. I koy noodin, Taifa borey, ifo no ngey wo ne? I ne Irkoy Diya se nga gomni si hin ni se me. Ni ya ni ga ni mana kande gomni me. Doŋ da cimi no gomni no ni kande, guna ni kwaara no ni fun bo. Ni kwaara ra borey, ni faamiyo, ni dumo, ngey no na ni gaaray, i mana ta. Ya nga da gomni no go ni se, doŋ ni kwaara borey, ni fuwo borey no ga jin ka yadda ni se me. Kaŋ gomni si ni se, ni mana ne ngey mo ma yadda. Ya ga ngey, iri mo iri si yadda. Maamaaco ka ci, Taifa borey wo mana gaayi ba wowo ga bo. Ngey wo ye ka zankey soola, ka zankey margu nda baalijey. I na tondi yaŋ daŋ i kambey ra, da hari yaŋ kaŋ ga boro kar. I ne i ma soobay ga Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam nda nga suhaaba Zayd bin Sabit, soobay ga ni jindo. Soobay ga ni jindo kala i maray. Irkoy Diya nda nga suhaaba ye i go ga ka Makka. Kala i ka ga to bindi Makka nda Taifa game. Kala a ga di beena ga te yuumay-yuumay alhaali, danga beena ba ga hiiri. Za ifo, Jibril no go ga ka a do, malayka Jibril. Kaŋ Jibril ka Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam do, Jibril nga nda malayka fo no ka. Irkoy Diya ne Jibril se, hala ifo no kande nin? Jibril ne, wallahi, nga ka, malayka fo no go nga banda ya. A ne ngey mana ka kala Irkoy yaamaro boŋ. Malayka din mo kaŋ ka, Irkoy Diya wane sanney kaŋ a ga te boŋ no a ka. Soit Irkoy Diya ma ne, Makka nda kwaara din kaŋ ra i fun, i ma ni halci. Wo kaŋ ma ga malayka din wo ka no. Kaŋ da a ne i ma ni halci, kaŋ i na Irkoy Diya toonye, i na Irkoy Diya doorandi, da a ne i ma ni halci. Malayka din wo, tondey kaŋ go no kwaarey din game no a ga gum kwaara hinka din ga, Makka nda kwaara din i ma ni halci. No kaŋ ma ga ka no. Yaadin ga a ma ci, da i ga ni halci no, da i ga mooray no. Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril se, i ma mooray. I ma si ni halci, i ma mooray, i ma yaafa i se, nga wo nga yaafa i se. A ne Irkoy ga hin ka ka borey din bandey ra, boro yaŋ kaŋ ga cimandi nda Irkoy ga te alsilaama hanno yaŋ. Nda Irkoy Diya boro no kaŋ i n'a sifa. Qur'aana i ne, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. A ne hakiikatan a go, Irkoy ne, hakiikatan a go araŋ se Irkoy Diya ga dondonay hanno. Dondonay hanno, da hanney wane, boro kaŋ ga kayando hanno si ci. Yaadin ga ni di Irkoy Diya da hanney se, borey kaŋ n'a toonye, i n'a kar, i n'a wow. Amma Irkoy ne nga yaafa i se, i ma mooray, Irkoy ga hin ka ka taray bandey ra, borey kaŋ ga cimandi nda Irkoy, kaŋ ga te alsilaama hanno yaŋ. A bine wo-din te hunkuna Makka te, Makka, a te alsilaamataray laabu, hala i te fatahu Makka, i na Makka feeri alsilaamey bangay a ra, Taifa mo hala yaadin. Irkoy Taala ma iri fahamandi. Wo-din se, kissa wo a ga iri cawandi Irkoy Diya wane da hanna kaŋ go a se, da bakaryaŋo kaŋ a ga bakar borey se. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.